Үтүө күн буоллун күндү тэтим саха араадьытын истиҥ иһирэҕэстээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, бүгүн нэдиэлэ күнэ бээтинсэ чэбдик биэрии үлэтин саҕалыыр. Эһигинниин бииргэ буола кэллибит мин ыытааччы Индира Сафронова, режиссердар Николай Слепцов-Айдын уонна Мария Новгородова. Күндүстээччилэрбит бу үүммүт үтүө күҥҥэ бээтинсэ күнүгэр оттон бу чэбдик биэриигэ эһиги олус элбэҕи билиэххит, иҥэриниэххит диэн эрэнэбин. Онон бу бүгүҥҥү биэриибитин олох көтүппэккэ көрөргүтүгэр. Оттон өскөтө дьиэҕититтэн тахсан бараары сылдьар эбит буоллаххытына, тэтим диэн сыһыарыыны эбэтэр НВК диэн сыһыарыыны хачайданыҥ уонна биһиги бу араадьыйабытын саха телевидениетигэр эбэтэр Тэтим саха араадьыйатыгар истэ-истэ, көрө-көрө сылдьаргытыгар. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ бээтинсэҕэ чэбдик биэриигэ биллэрин курдук үрүҥ халааттаах аанньалларбыт кэлэннэр кэпсииллэр-ипсииллэр, эһиэхэ анаан сүбэ-ама биэрэллэр. Бүгүн биһиги хаан баттааһынын туһунан, дабылыанньа туһунан кэпсэтиэхпит сөп. Онуттан бары даҕаны интэриэһиргиир буолуохтааххыт. Онон дьэ болҕойоргутугар Биһиэхэ бу студияҕа өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа суһал кардиология отделениетын кардиолог бырааһа Александра Николаевна Аргунова ыалдьыттыы кэллэ. Хаан баттааһынын туһунан кэпсэтиэхпит диэн эттибит. Онуттан бэйэн даҕаны бу өр сылларга үлэлээбит киһи быһыытынан хас биирдии истээччигэ, хас биирдии көрөөччүгэ тон сүбэ-ама буолуоҥ диэн эрэнэбин сөп. Биһигини бу Дьокуускай куорат эрэ буолбакка, саха эрэ бүттүүнү көрөр истэр. Аха, уонна буоллаҕына өссө бу интернет нөҥүө аан дойду ханнык баҕар муннугар биһиги биир дойдулаахтарбыт биһигини истэн көрөн отон аралдьыйаллар, сүбэ-ама ылаллар. Хаан баттааһынын бу кардиология онотон отделениета буолар буоллаҕа дьи. Аха, бу кардиология отделениетыгар туох ыарыһахтара киирэллэрий? Аха, оннуттан бу хаһаҥыттан үлэлии сылдьаҕытый, хайдах үлэлиигитий, ол туһунан истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ анаан сырдатара. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, көрөөччүлэр. Биһи отделениебыт оттон региональный сосудистый центр диэн РБДВаҕа баар. Отделение неотложной кардиологии диэн үлэлиибин. Бу биһи центрбыт 11 сыллаахтан таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. 2011 сыллаахтан таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Бу биһиэхэ киирэллэр прединфарктное состояние диэннэр, олар инфарктаары гыммыт дьоннор, инфарктаабыт дьоннор, кинилэр киирэллэр биһиэхэ суһал көмөнөн эбэтэр санрейсынан улуустартан киирэллэр. То биһи отделениебытыгар сылга тыһынчанан тыһынча курдук кэриҥэ киһи этэҥҥэ эмтэнэн таххаллар. Оттон бу ча биһи бүгүҥҥү биэригэ хаан баттааһынын туһунан кэпсэтиэхпит диэн буолбута баттажы. Ол иһин буоллаҕына бу хаан баттааһынын үрдүк көрдөрүүтүн ыарыыта маннык тоҕо олус улахан суолталааҕый? Оттон хаан баттааһына диэн атыннык эттэххэ медицинскэй терминэн артериальная гипертензия диэн буолар сөп. Кини биир улахан суолтата диэн улахан медико-социальнай биир проблема биир сүрүн көрүҥүнэн буолар. Тоҕо диэтэххэ, если давлениебытын көрүммэтэхпитинэ, эмтэммэтэхпитинэ, Кини тиэрдиэн сөп инфаркт миокарда эбэтэр инсулька. Ону таһынан бүөр үлэтин мөлтөтүөн сөп. Медицинскэй термининэн буоллаҕына хроническая болезнь почек диэҥҥэ тиэрдэр. Ону таһынан сүрэх үлэтин мөлтөөһүнүгэр хроническая сердечная недостаточность уонна сүрэх үлэтэ кэһиллиитигэр тиэрдиэн сөп. Атыннык эттэххэ аритмия эбэтэр фибрилляция предсердий диэн улахан инвалидизация оҥоруон сөп. Оччоҕуна хас биирдии киһи олоҕор олох улахан оруоллаах айпатита хаан Улахан оруоллаах аха. Хас саастарыттан инник буоларый? Оттон с возрастом эмиир гипертония үксээн иһэр. Холобура, статистика көрдөрөрүнэн сөп Россияҕа 4,4% киһи уопсай населениеттан давлениета таххар. Онтон сир үрдүгэр 1 миллиардтан тахха киһи. Билигин бу кэнники кэмҥэ бу олохпут сайдыытын тэтиминэн гипертония эдиримсийэн иһэр. Хас сыл аайы эдиримсийэн иһэр. Ол онно тон били влияет тиэрдэр дьол олоҕу тутуспат буолуу, арыгы, табаах, хамламмат буолуу. Билигин барыта билигин компьютер игин үлэтэ дьиибиттэн. Аһыы компьютер иннигэр үлэлииллэр. Онтуга хамнаммат буолуу, элбэх тугу аскын көрүммэт буолуу ити барыта тиэрдэр. Сөп. Ити дабылыанньа үрдүүрүгэр диэн буоларбыт дии. Дабылыанньа үрдүүрүгэр аха. Аха. Онтон ити хорох дьон дабылыанньаларбыт наһаа намыһах дииллэр дии. Ол хайдах дьоннорго эмиэ оннук дьоҥҥо буолан хаалар дуу эбэтэр хайдаҕай дуу? Онтон наһаа намыһах диэн холобура нормальное давление диэн баар сөп. Нормальное давление 128 уһуҥҥа. Онтон оптимальное диэн 120-тэн уже кыра була оптимальное давление диэн. Холобура хорох киһи 110, 100 даже тоҕуһун давлениеҕа нормально чувствуйдуур дьоннор бааллар. Оннук дьоннор холобура давлениелар 130-ка таҕыстаҕына уже чувствуйдууллар. Оннук буолар. Сөп дьэ тон оччоҕуна бу чөл олоҕу тутуспат дьон диэтиин дии уонна хамсаммат. Ити хамсаммат буолуу кырдьык отон төһө элбэх бырыһыан ыларый? Бу билиҥи оттон үлэбит үксэ барыта хамнаммат буолуу дии. Хаама улахан бырыһыан ол ол онно сытар. Хамнаммат буолуу уойуу. Оччоҕуна били үгүс хамсаммат киһи туохтара били төбөлөрө ыалдьар буолар дии. Ол аата кини дабыланньата тахсыбыт буолан сөп. Били хорох дьоннор били ну эдэрчилэр диэххэ да сүгүн хамсамматтар уонна били одьумин тоҕо эрэ төбөм ыалдьар буолла дии дииллэр. Ону ол аата дабыланньа буолан сөп буоллаҕа дии. Онтукаларын көрүнүөхтэрин наада. Хорохтор буллаҕына эрдэ били бастаан давлениета халларыаны чувствуйдуур буолаллар. Төбөлөрө ыалдьар, миилэрэ эргийэр, харахтарыгар билим харахтара хараҥаран көстөр игин буолуон сөп. Онтон давлениелара били таххар-таххар уже били привыкание курдук буолан хаалаллар. 160 190-га тиийэр, ону чувствуйдаабаттар сорохтор. Ити хаамай куһаҕан. Ол иһин эрдэттэн давлениеларын көрүнэ сылдьыахтарын наада. Ону көрүнэр туһуттан эбинээһин иҥин барыта ноҕурууска буллаа дии үрэххэр. Үрэҕин ноҕуруускалаах аха үлэлиир. Элбэх туугу сииллэр, фастфуд, энергетик иһэллэр, интигэн барыта сүрэх үлэтин мөттөтөр буллаҕа дии. Үрэҕин күүскэ үлэлиир, кэнники күүскэ үлэлии сатаан баран кэнники сылайан, улаатан, кэҥээн, били хронический сердечная недостаточность, аритмия, фибрилляция тиэрдиэн сөп. Ол иһин олох эдэ эрдэттэн көрүнүөхтэрин наада. Оҕо эрдэттэн, эрдэхтэн. Оҕону эрдэттэн маннык үөрэтиэххин наада. Бэйэм премьергынан төрөппүттэр. Хох, ону бэйэм премьергынан диэн ол ата холобура туох диэн этэҕин итаата? Чөл олоҕу тутуһан, тэҥҥэ айылҕаҕа элбэхтэ сылдьан, дьаарбайан, элбэхтэ хаамыаххын наада салгыҥҥа. Бэйэм премьер буолар буоллаҕын дии эдэр поколениеларга. Ол оннук. Онтон ити дабылыанньаҕа холобура туох син ыйытаарымпыный ити дабылыанньа мэрэдиир баарбатта. Аха, мэрэдииргэ били үгүс дьон этэллэр дьэ били бэйэн электрическэй диэн буолар да дабылыанньа мэрэдиир анарааҥҥы били уокка холбонон мэрэдиир. Аха. Ону ээ ити сыыһа этэр иин диэн кэбиһэллэр. Онон бэйэн быраас киһи быһыытынан туох диэн этиэххин сөбүй? Оттон давление мээрэйдииргэр дигинэ сарсыарда натощак мээрэйдэниэхтээххин сөп. Аһыан иннинэ эгин сөп. Туран бараҥҥын чаас аҥаара маннык спокойно сылдьыахтааххын. Онтон 5 мүнүүтэ олороҕун спокойно. Уонна илиигин бу маннык спокойно ууран бараҥҥын Оны тугунан дьиҥинэн ручной үчүгэй. Ол өпкө көрдөрөр буллаадьы быдан. А так орох механическайдар бу манна бу манан манжеталаахтар өпкө көрдөрүөхтэрин сөп. А так манна запястьяҕа иҥкэтэр баар. Ол олор сыыһа көрдөрөллөр. Ол оннук. Спокойно олорон эрэҥҥин мээридэниэхтээххин. Хантан даҕаны ыксаан-быстаан сүүрэн кэлэн баран иин буотах. Саҥардаххына били вибрация барар хаҥарама иин диэччилэр дьоннук сыыһа да сөп ту. Саҥарбаккын иин аха. Спокойно олоронан саҥарыы кэпсэтиэ охтааххын. Кофе, чай иҥин иһиэ охтааххын кээмэйдэнэрин саҕан оччоҕуна дьэ бу нормальный сөптөөх давлениеҕын көрдөрөр. Уонна киэһэ утуйуон иннинэ мээрэйдэнэҕин. Күҥҥэ хайаан даҕаны иккитэ уонна уонна күнүнэн күҥҥэ били таҕыста дии санаатаххына эмиэ конечно мээрэйдэнэҕин уонна обязательно дневниктаах буолуохтааххын. Хас чааска хас буолбутай, туох ханнык эми испиккин, дозатын барытын оннук уруна сылдьыахтааххын хонтуруоллана. Онтон ити эмп туһунан этиэххэ сөп. Холобура, дабыланньа эмин хоруйбуттара, миэхэ эмиэ хоруйбуттара бытта. Ону мин буоллаҕына отто били күн аайы иһиэхтээххин диэни билэбин сөп. Дабылыанньа эмин олох күн аайы бачча чааска иһиэхтээххин диэни билэбин гынан баран тоҕо эрэ хороҕор ити испэппин. Аха, ону эн быраас киһи буоларын быһыытынан бу истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр бу эми күн аайы иһиэхтээхпит диэн үчүгэй баатык тоһоҕолоон этэрэ. Ити сөпкө эттигит аха. Биһиги ыарахтарбыт буоллаҕына хайыылларый да давлением үчүгэй буолла дииллэр иһэллэр дии бастаан быраас саныыр. Кинилэр иһэллэр, аны конечно давлениелара били нормализуется буолар буоллаа дьон. Э давлением үчүгэй буолла, үтүөрдүм диэннэр ылан быраҕан биһэллэр. Ол кэнниттэн туох буоларый? Гипертонический криз буолаллар, инсультаан киирэллэр. Ити хаамай куһаҕан көтүтэр. Бырааһын эппит таблеткатын хасыа да хаска, киэһэ хаска иһэргин барытын этэллэр дии, ол онон иһиэхтээххин. Уонна хороҕор буллаҕына ити давлениелар таҕыстаҕына эрэ иһэллэр. Ити эмиэ сыыһа. Ити давление түһэрэр эмин давление эрэ түһэрэр буолбатах. Итинник аныыллар бу давлениебын эрэ түһэрэр. Атын органмар охсор игин дииллэр дии. Куртах баар, быар бар куһаҕан игин дииллэр. Интикен сүрэххэр, бүөргэр барытыгар маны үчүгэйдик дьайар. Кардиопротективный эффект. Кардионефропротективный диэн буолар медицинскайынан. Ол иһин кыра да доза химмир хааҥҥар баар буолуохтаах. Холобура, хороҕор чэ бастаан били өр подбирайся гынар ити таблетканы атахтарына дьи. Хороҕор били улахан дозаны истэхтэ эмискэ түһэригин буолар. Ону быраастарыгар бараннар дозатын коррекциялатыахтарын наада. Арба Постоянно кырдьык көрдөрө дьахтарын наада. Аха, ити доза диэн эмиэ билиэхтээхпит. Аха. Дии? То обычно кыра дозаттан хаҕалаан сыыйа баайы маннык улаатыннаран подбирайдаан иһэллэр онно киһи киһи киэнэ атын буолар индивидуальный мир подбирается анализтарын там исследование игин ыытан бараннар биирдэ Бэйэннэрэ буоллаҕына хороҕор хайыылларый били мин бу кэргэним иһэр таблетката мин эмиэ итини иһэбин эбэтэр подругам эппитэ соседкам эппитэ ити таблетканы ис диэн ол иһин мин ону иһэбин игин дииллэр ити олох сыыһа хайаан даҕаны бэйэлэрэ баран бырааска көрдөрөн соответствующее обследование баран баран биирдэ быраас анаабыт эмин иһиэхтээхтэр. Уонна туох эмэтэ уларыйыы түгэнигэр обязательно тиийэннэр бырааска онтукаларын этэллэр, кэпсииллэр, оччоҕуна барытын коррекциялаан биэрэллэр. Эмтэрин да уларытыахтарын сөп, эбэтэр дозатын уларытыахтарын сөп. Биһи буоллаҕына бырааска педиатр, терапевка болар буоллаҕа дии. Терапевка барааһыны били маннык ханыыбытчы, били тымныйдахпытына да, испит-үөспүт ыарыйдаҕына диэн да, ону оннук диэн буолбатах, били тура сылдьан били мин арааһа били иһин сааһаран иһэн да ол дабыланья хамсаабыт буоллаҕына үчүгэй да турукка сылдьан дабыланьяҕын оччоҕуна мээрэйдэтэ бу анализ туттара ханнык дозалаах эми иһэбин иһиэхпин сөбүй диэн ону билээри хайаан даҕаны бу бырааска сылдьахтаахпыт. Оннук аһаан сөрү сөпкө этэҕит. Тону дьэйдөөтүм дьуларан диэбит кырдык сен. Аты кырдьык биһи били олох тымныйан хөп буоллахпытына ду били сыыҥ сыраан баппатаҕына биирдэ барабытчы барааска. Ону оннук буолуохтаах эбит. Эти гипертония диэн хроническай ыарыы буоллаҕа дьикини. Ол ОРВИ иһин курдук острай буолбатах. ОРВИ холобур эмтэннин ааһар дьибытта гипертониям буолаана оннук буолбатах. Кини сыыйа баайа сылдьан били этэллэр дии тихий убийца диэннэр. Ол оннук. Сөп олох били аҕыйах тылларынан гынан баран кырдьык били сөптөөх этиилэри бэйэм эмиэ били өйдөөтүм сөп. Ото бу гипертония диэн бу маннык диагноһы хэп ханнык кэмҥэ тураралларый? 104-дан то систолическое уонна диастолическое давление диэн баар буолар сөп. Систолическое диэн били үөһээ өттүн көрдөрөр. Били сүрэхпит сокращайся гынарыгар во время систолы аортаҕа быраҕыллар кэмигэр систолическое диэн буолар. Онтуобу 104-дан үрдүүр буоллаҕына, онтон диастолическое диэн сүрэх расслабляйся гынар кэмигэр тоҕонтон үрдүүр буоллаҕына уже гипертоническая болезнь, ну артериальная гипертензия диэн туруорабыт. Диагноз. Онтон артериальная гипертензия кини гипертоническая болезнь как самостоятельный ыарыы курдук барыан сөп или буоллаҕына атын ыарыы симптомун курдук эмиэ буолуон сөп. Холобура, бүөр ыарыытыгар бүөрдэрэ ыалдьар дьоҥҥо эндокриннай патологиялаах дьоннорго игин после травмы игин көстүөн сөп. Ол иһин обязательно оннук давлениелар таҕыстахтан баран биричиинэтин билиэхтэрин наада. Бу туохтан мин давлением таххар эбитий диэн. Ону кинилэр бырааска тиийдэхтэринэ холобура сөптөөх анализка ыыталлар, сөптөөх исследование ыыталлар, ону биричиинэтин булаллар. Или бу самостоятельный ыарыы дуу, или ханнык эрэ ыарыы төрүтүттэн бу давление таххар буолбут дуу диэн. Хин бир туох эрэ төрүттээх буолар буоллаҕа да? Туох эрэ төрүттээх буолар, аха. Чэрэ күндү истээччилэрбит, оттон хин бир өтө хас биирдии бу биһиги ааспытыгар тиийбит киһи син биир дабылыанньалаах буолар диэн дуу эбэтэр ол кырдьык дьэ спордунан дьарыктанар буоллаҕына, чөл олоҕу тутуһар буоллаҕына маннык туругу кини билбэт дуу? Оттон эдэр эрдэҕиттэн, конечно, чөл олоҕу тутуһар, постоянно хамнана имнэнэ сылдьар, спордунан дьарыктанар. Спорт диэн били туох ходьба игин приветствуется ходьба, плавание, велоспорт, ити скандинавская ходьба. Ити нэдиэлэҕэ хайаан да түөртэ-биэстэ 30 мүнүүтэттэн кырата суох дьарыктаныахтааххын. Уонна аһын-үөлүн тутуһар, тугун ыйааһынын көрүнэр буоллаҕына Кипертен давлениетын таккыбат буолуон сөп буоллаҕа дии. Маннык этин-хаанын эрчиллиилээх, этин-хаанын били үчүгдүк эргиэр хамсыыр буоллаҕына, дабылыанньа биллибэккэ сылдьыан сөп. Биллибэккэ сылдьыан сөп хойукка диэри. Онтон оннук тутуспат буоллаххына, уже эдэр сааскыттан Тут саастарыттан таххан барар. Ол аатыттан кырдьык биһиги билигин үгүс киһи олорор дьон буллахпытчыбыт олорон эрэн үлэлиибит. Ол иһин били спортзалларга сылдьахха наада саатар хааман бэйэбитин эмтэнэхпитин. Хаамыы саамай туһалаах ити. Онто бассейн эмиэ туһалаах диэтин Бассейн туһалаах. Велосипед, скандинавская ходьба, йога ген барыта туһалаах илэр. Сөп оттон бу эһиги отделениеҕытыгар туох маннык хайдах диагнозтаах дьоннор киирэллэрий? Биһи отделениебытыгар эппитим курдук нестабильность стенокардия диэн ол аата инфарктаары гыммыт дьоннор инфарктаабыт дьоннор суһал көмөнөн киирэллэр. Эбэтэр буоллаҕына ити атын улуустартан ыыталлар. Санрейсынан кэлэллэр. Били экстреннай балыыһа буоллахпытчы. Ити инфаркт диэн оттон эмиэ ити хаан баттааһыныттан баттааһынын үчүгэйдик эмтэммэтэххэ буолар дуу, эбэтэр хайдаҕый дуу? Да, те один из факторов риска давление таххарына үчүгэйдик эмтэммэтэххинэ, конечно, инфарктка, инсультка тиэрдиэн сөп. Онтон туох диэн этэллэр де? Биир төрүөтэ оннук буолар, аха. Туох диэн этэллэр дьэ? О дьэ, санаарҕааммын дабыланньам таҕыста ыйын дииллэр дьэ, били эбэтэр туох эрэ куһаҕан иһиттэхтэринэ эгин итинник эмиэ ити оонньуур дэннэ. Да, улахан. Ити улахан оруоллаах эмиэ хронический стресс, ити психоэмоциональная нагрузка кэгин диэн ди инникке миска давлениелар таххар сүрэхтэрэ ыаччыан сөп аха барыта дьайар буоллаҕа ди утуйбат буолааһын игин ти барыта дьайар киһи доруобуйатыгар кэлин давлениен таххар буолуон сөп аха Сөп оттон биһи истээччилэрбит, биһи көрөөччүлэрбит ыйытыыларгытын бу кэлиҥҥи түһүмэхтэргэ өтүн үһүс ыйын түһүмэхтэн ыйытаарыҥ сөп. 32 11 66 32 00 66-ҕа эриэҥҥит. Бу гипертония онон били сааһырбыт дьоҥҥо үөскүүр диэн ити урукку буолар буоллаҕа дии. Билигин буоллаҕына ити эдэримсийдэ диэн эттин дии. Эдэримсийэн иһэр. Ити эдэримсийбитин оттон саха сиригэр оннук биллэр дуо? Эһиэхэ үлэҕитинэн дуу хайдах дуу? Биллэр, оттон дойду барытыгар биллэр буоллаадьыбыт да. Саха сиригэр эрэ диэн буолбатах. Биллэр, аха. Сылтан сыл аайы эдэримсийэн иһэрэ биллэр, конечно. Эдэр дьоно инфарктаан, инсультаан киирэллэр. Сөп, аха. Чэрэ оттон өссө бу хаан баттааһынын туһунан этэр эбит буоллахха, бу эмтэрбитин үчүгэйдик иһиэхтээхпит диэн эттибитчи биһиги. Аха, ону били сэсиэттэртэн истибитим диэбиккэ диэри, дьүөгэм эппитэ диэбиккэ диэри, итинниги олох быраастар уруккуттан утараллар оттон. Ол гынан баран били хоторутааҥҥа диэри эдьиийим дуу, ийэм дуу, мен оннугу иһэбин эн ис игин дииллэр. Оччо олох ол эмтэн Ол олох сыыһа. Оннук гынан гыныллыах уохтаах. Киһи киһи атын атын буоллаачы, киһи киһи организма атын, киһи киһи ыарыыта атын, ону хайаан да баран бырааска көрдөрөн баран быраас анаабыт эмин иһэллэр. Онтон бэйэҥ буллаҕына бу маннык туох диэн баҕа санаа дии курдук буолар буллаҕа дии. Бэйэҥ холобура эдэрчи дьоҥҥо туох диэн баҕа санаа этиэҥ этэй? Маннык ыарыһах аҕыйырын курдук гына. Онтон бастатан туран эдэр дьоҥҥо этэбин чөл олоҕу тутуһун диибин. Арыгыны табаҕа Эрдэттэн саҕалааҥ да? Эрдэттэн эрдэттэн саҕалаан. Арыгыны табаҕа олох утарын, ити энергетиктары, ити фастфуд игин сиэмэн диэхпин баҕарабын уонна хамнана сылдьын. Сибиэһэй салгыҥҥа элбэхтик күүлэйдээн, хаамыын, спортунан дьарыктаныын эппитим дии ханнык спорт көрүҥнэрин Уонна ыйааһыҥҥытын көрүнэ сылдьыаххытын наада. Аха, ити энергетикин иһэр дьоннор, ити кола иһэр дьоннор ото көрдөрөн туран уойаллар дии. Ити ыарыы буолар буоллаҕа дии, кинилэр уойуулара. Батта. Чэрэ күндүс тээчэрбит биэрибит салҕанан барыаҕа өссө биир биһиэхэ атын кыттааччы киириэҕэ онон биһиги биэрибитин кытта бииргэ буолуҥ саха телевидениетин көрүҥ араадьыйаны истиҥ онтон төлөпүөннэри санатабын 32 11 66 32 00 66 өссө туох наада буоллаҕына батсаапка эмиэ хоруйаарыҥ хайаан даҕаны ыйытаарыҥ. Өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, күндү тэтим саха араадьыйатын истиҥ иһирэх истээччилэрэ. Чэбдик биэрии үлэтин салгыы ыытар. Ол курдук биһиэхэ өссө биир ыалдьыттанныбыт. Эренадиал гемодиализ киинин нефролог бырааһа Ксения Дмитриевна Давыдова ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьол курдук оттон биир өттүнэн үчүгэй диэххэ сөп. Аһаа сонуннаах Хэтти ол курдук бу Мэҥэ Хаҥаласка улустар икки ардыларынааҕы диализнай киин арыллаары турар эбитчи. Бу киин оттон элбэх киһиэхэ көмө-тирэх буолара буолуо дии саныыбын. Дьэ бу туһунан биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар сырдатара. Бу биһи былаан быһыытынан атырдьах ыйыгар былаанныыбыт арыйарга. Атырдьах ыйыгар арыллыахтаах. Кыһыны быһа ремонт буолла. Ремонт үлэтэ ааста. Бүтэн эрэр. Билин документациятын барытын бүтэриэхтээхпит. Бу манна былаана алтон алтонтан тоҕус уоҥҥа дылы киһи диализ ылар кыахтанар буолар. Ол аата 10-15 диализнай аппарат баар буолар. Оччоҕуна бу Майаҕа да эбэтэр Бэстээххэ да Майаҕа бэйэтигэр. Бу былырыыҥҥыттан ремонт үлэтэ барбыта. Билин икки этээстээх здание. Ону бастакы этээһигэр маломобильных пациентов диэн биһи ыарыһахтарга былаанныыбыт. Иккис этээһигэр улахан заллаах буолар. Уон аппарат турар буолар, современный аппарат Фрезениус диэн туох немецкая фирма самый туох передовой аппарат бу диализный службаҕа. Ол оннук аппараттардаах диализный центр Ринодиал филиала буолар онно Майаҕа. Онтон тоҕо бу Майаҕа диэн буоллай? Тоҕо били илин эҥэргэ атын киин, отун улус киинигэр диэн буолбатаҕай? Тоҕо диэтэргин Майаҕа чугас, куораттан чугас уонна былаана атын район ити биэс район илин эҥэр районнара да улуустара кэлэннэр онно кыһалҕата суох эмтэнэллэрин курдук гына да диализ ылалларын курдук да ол дьигиттэн оччоҕуна ыарыһахтар элбэхтэр эһиэхэ көдөрөөччү элбэхтэр Бу биһиги, например, бу куоракка Петровского 38 ренодиал диализный центр былырыҥыттан үлэлээн хаалыбыт биир сыл буолла. Ол онно алтонтан тахха киһи диализ ылар. Биһиэне бу именно арыллыбыт диэн шаговой доступности диэн тугунан арыйбыппыт. Шаговая доступность диэн улаата бу киһи ыраах барбакка, ыраах айаннаабакка дьиэтин аттыгар хатыы да тахсан диализ ылыан сөп диэн процедура. Улаата дьиэтиттэн тэйбэккэ, Майаҕа, например, да, дьиэтиттэн тэйбэт, онно же, например, хаһаайыстыбатын бырахпакка манна куоракка көһөн вынужденно көһөн киирэллэр диализ ыла. Ону оннук буолбатын диэн. Дьон туһугар, норуот туһугар диэн. Дьэ бу бүөр диэн буолар батта дии. Бүөр ыарыыта мен холобура мин тус бэйэм хэп эмиэ аҕайах халлааҥҥа диэри диализ диэн өйдөөбөт этим. Ити тугу этэллэрий диэн токкуйдуур этим сөп. Онтон били оннук кыһалҕа баар буолбутугар дьэ биирдэ өйдөөбүтүм. Ону онтон буллаҕына туох били киһи бэйэтэ кыһалҕаланнаҕына эрэ билэр батта дьэ инник ыарыылары ыарыылар баалларын, инник эмтэнэр кииннэр баар буолалларын дии. Аһаа дьэ бу бүөр ыарыыта туохтан саҕаланарый? Бүөр ыарыыта диэн туохтан баҕарар хаалыныан сөп. Инфекцияттан буолуон сөп. Организмы инфекция, например, лор орган, да, хронический тонзиллит. Ол онтон эмиэ хаалыныан сөп. Ол аата бүөр истиннай бэйэтин ыарыыта диэн. Хронический гломерулонефрит. Ол онтон хаалыныан сөп. Онтон бүөр үлэтин мөлтөтөөһүнэ диэн буолар буолла дии. То есть хроническая болезнь почек. Хроническая болезнь почек диэн понятие, термин, медицинский термин, бес стадиялаах бэйэтэ. Бата бастакы стадиятыгар холобур биһи билимиэхпитин дөһөп. Бүөр бу үлэтэ мөлтөөн эрэрин киһи эмиэ ыарыһах эмиэ, например, билбэт. Онтон икки стадиятыгар холобур кырактык клинические проявления, то есть бастакы симптомнара кэлиэн сөп. Ол аата онно слабость буолуон сөп, например, бүөрэ кыратык маннык ыарытыйыан сөп, давление тахсар, хаан баттааһына үрдүүр, отеки буолуон сөп, элбэхтэ ииктиир буолуон сөп, иигин өҥө кыратык уларыйыан сөп, түүн ииктиир буолуон сөп, ол оннук проявлениелар, бастакы симптомнар оннук буолуон сөп. Онтон үһүс стадияттан хаҕалаан дикини анализка биллиэн сөп. Бу бу ыарыһах анализ туттарда, онно уже креатинин, мочевина диэн бастакы проявлениета баар буолуон сөп. Ол аата бастакы икки стадияҕа бу хроническая болезнь почек диэн хайдах да биллэримиэн сөп. Анализка даҕаны, туохха даҕаны, например, киһи бэйэтэ билимиэн сөп. Үһүс стадиятыттан саҕалаан бу киһи ол аналиһыгар уларыйыы буолбутун көрөннөр быраас нефрологка ыытар. Нефрологка нефролог бырааска ыытар, нефролог быраас учуоккалар, онтон дальше наблюдайдаан барар. Улаата хас үс үс ый буола-буола анализ туттарар киһи. Сөп. Онто бу хаан баттааһына бүөр ыарыытыгар туох эмиэ туохтаах буолар буоллаҕа дьи били сабыдыаллаах буолар буоллаҕа дии. Эмаарын эмиэ бу бүөр ыарыы ыалдьар буоллаҕына хаан баттааһына туох тахсар диэбитин дии. Бу бүөр ыарыытыттан бүөр ыарыыта тоҕо мөлтүүрүй диэн. Бүөр тоҕо мөлтөөбүтүй? В основном факторы риска диэн баар. Ол аата бу гипертоническая болезнь үрдүк хаан баттааһыннаах киһи уже диагнозтаах сөп. Ол киһи киэнэ бүөрүн үлэтэ мөлтүөн сөп. Тоҕо диэтэргин бу сүрэх сүрэхтэн эрэ буолбатах. Киһи кровеносные сосуды сүрэххэ эрэ буолбатах, бүөргэ эмиэ баар. Вот мээнэ эппэттэр буоллаҕа дьэ бүөр диэн иккис сүрэх диэннэр. Ити үлэтэ кини хатан маннык туохтаабат буолар диэн фильтруйдаан таһаарбат, ыраастаан таһаарбат. Токсины, шлаки барыта организмнарыгар хаалан хаалыан сөп диэн ыарахха. Оттон диализ диэн холобура кинилэр хайдах буолар мин маннык ити диализка кэлэллэр бытта төһө өр буола-буола хастары хоно-хоно кэлэллэр да? Диализ диэн тоҕо диализка бу киирбиттэр бу дьоннор. Бүөрдэрэ аккаастаан киирэр. Просто так диализ ким да ону оҥорбот. Бүөр аккаастаатаҕына Бүөр аккаастаабытын биһи хайдах билэбитий? Терминальная стадия почечной недостаточности, улаата хроническая болезнь почек пятая стадия диэн буолар. Улаата скорость клубочковой фильтрации в одну биир мүнүүтэҕэ 15-тэн аллараа буоллаҕына. Улаата полностью фильтруйдаабат буолан хаалар, ыраастаабат буолан хаалар. Ол аналиһынан биллэр, онон бу киһи эмиэ уже туохтуур страдайдыыр то есть инвалидизация буолуон сөп первая группа инвалидности буолуохтарын сөп уонна буоллаҕына бу диализ буоллаҕына неделяҕа үстэ түөрт чаас түөрт биэс чаас ылаллар вот бу как образ жизни курдук буолан хаалар бу ыарыһахтарга аппараттан зависимай курдук буолаллар буоллаа дии пересадка почки оҥоруохтарыгар дылы бу диализ ылыахтарын наада. Күн нэдиэлэҕэ үстэ хааннарын фильтрынан ыраастаан таһааран, түөрт чааһы быһа ыраастанар, ону төттөрү киирэр. Бу диализ диэн процедура боростуой буолбатах. Ыарахан, барыта под наблюдением буолар. Быраас наблюдайдыыр, медсестра наблюдайдыыр, түөрт чааһы быһа каждые 30 минут давлениетын көрөбүт. Давление түһүөн сөп, тахсыан сөп. Араас буолуон сөп буолаа дии. Оттон билигин бу бүөр өттүгэр киирдэххэ эдэрдэр бааллар дуу, били орто аастаахтар дуу, аҕа аастаахтар дуу? Бу этиллибитин курдук холобур да хаан баттааһына ыарыы, сүрэх ыарыыта эдэримсийэн иһэр. Ону кытта бүөр ыарыыта эмиэ эдэримсийэн иһэр. Оччо ыарыы уопсайынан эдэримсийэн иһэр буоллаачы. Хаан связанный буоллаачы. Хаан баттааһын эрэ буолбатах, сахарный диабет эмиэ эдэримсийэн иһэр. 30 саастарыттан уже сахарный диабет второго типа диагноз туруораллар. Ол онтон һылтаан бүөрдэрэ мөлтөөн аккаастаан кээһиэн сөп. Сөп, бу сахарный диабет онно бу иккиэн ситимнээхтэр эбитчи бүөр аккаастыан сөп ити сахарнайтан алтан. Сахарнайтан, үрдүк хаан баттааһынтан, сүрэх ыарыытыттан, ишемическая болезнь сердца, хроническая сердечная недостаточность, сахарный диабет ити барыта бүөр үлэтин мөлтөтөр. Онтон чохолобура бүөр үлэтэ бастакы стадията диэн эттин дьэ. Ону тутатына үчүгэйдик эмтэнэн саҕалаатахпына үчүгэй буолар дуо? Эрдэттэн сэрэтии үлэтин бырааска тиийэр, быраас рекомендация оҥорор, ону барытын тутуһар буоллаҕына аккаастымыан сөп. Барытын тутуһар буоллаҕына дии. Сөп. Онтон бүөр ыалдьаары гыммыт диэни мин анализтарбынан эрэ билэбин дуу, эбэтэр бэйэм турукпар хайда эрэ туох эрэ буолар дуу? Боростуойдук эттэххэ ыйдахха. Бу хас биирдии киһи сыл аайы үлэтинэн буоллун, үөрэҕинэн буоллун, сылынан, сааһынан буоллун диспансеризация ааһар. Онно иик аналиһын обязательно туттарар. Хаан баттааһынын обязательно көрөллөр, ЭКГ түһэрэллэр. Ол онно анализкар изменение, хаанын баттааһына үрдээбит буолла, ити барыта первые факторы риска болезни почек. Сөп. Дьэйдиэтим диэн хайдаҕый. Сөп, аха, оннук буолар эбит да. Аха, оччоҕуна диспансеризация диэн биһиэхэ манна эмиэ биэриигэ ыалдьыттыы кэлээччилэр хайаан даҕаны били диспансеризацияда барын диэннэр. Оччоҕуна ити биһиги олохпутугар эмиэ биир улахан саамай били сыалбыт сорукпут буолуохтаах. Босхо диспансеризация буолар буоллаа холобура сааспытынан даҕаны, үлэбитинэн даҕаны били көрдөрүнүн диэн этэллэр диэ. Сөп. Онон доруобуйаҕытыгар кыһаллар буоллаххытына, онон доруобуйаҕыт туһугар били биһиги доруобай буолуохтаахпыт, үчүгэйдик кырдьахтаахпыт дии саныыр буоллаххытына, кырдьык эрдэттэн ити диспансеризацияны көтүппэккэ анализ барытын туттаран иһиэххэ наада буолар буоллаҕа дии. Сөп, биһиэхэ манна ыйытыылар бааллар. Дорооболоруҥ намыһах давлениелаах сүрэҕэ күүскэ түргэнник тэбэр буоллаҕына тугу-тугу гынабыт диэбиттэр. Терем Александра Николаевна. Дорооболорун тон бастакы уочарат бырааскытыгар тиийиэххитин наада. Бу манна олорон биһиги кыайан эппэппит. Тиийэн быраастарыгар көрдөрөн давлениеларын кээмэйдэтэн, анализ туттаран, кардиограмма бараннар, кини быраас биричиинэтин билиэхэ диэн сөптөөх эми аныаҕа эмтэниини. Манна эми ити курдук ыйытыы быһылаах сөп. Сүрэҕим эпэрээссийэлээх диэбит. Дабылыанньам 100 уонна 47 диэбит. Оннук диэн буолар да. Үһэттэ 100, аллараа 47. Антон ол ханнык Уонна нестабильная стенокардия диэн диагнозтаахпын, давлением тахсыбат, сүрэҕим тэбиитэ пульсум 62 муно 1, төрдүһэттэ, нуормата 2-3 дылы буолуохтаах, ону ханна баһаартарабын, баалыста баһаара биэриэххиттэ диэбиттэр. Ону быраһыгар барабын. Ити биир биир киһи ыйытар да? Бу бартын биир киһи ыйытар, аха. Оттон обязательно быраһыгар баран, если улууска олоробула терапевыгар барыан сөп, кардиологка барыан сөп, кинилэр көрөннөр барытын сүбэлээн-амалаан эмтээн биэрэллэр. Дабылыанньа үрдээһинин хааннатааһын көмөтүнэн эмтэнэллэр дуо, дьиҥнээх дуо диэбиттэр. Онтон итинниги, конечно, биһиги утарабыт. Тибат, инник нетрадиционный медицинаны биһи барыта доказанный, барыта били доказательство барбыт тугунан үлэлиир буоллахпыт дьэ. Горнайга гемодиализ кабинета хаһан арыллыаҕай диэбиттэр. Горнай улууһугар. Ол дьики хоох буоллаҕа да? Горнай улууһугар пока былааннаабаппыт. Бастаан Майаҕа Илин эҥэрдэри. Илин эҥэрдэри. Онтон кэлин Горнай районун көрүөх көрүөхпүт. Онуттан Горнайга били өрүс син суох буоллаҕа дии. Холобура хин били кыһалҕалаах дьон кэлэ бара сылдьахтарын сөп буолуо да. Распутица суох. Оннуге туох өрүс арыллыбат, сабыллыбат, ол иһин тиһин кыһалҕалаах дьон айаннаан билигин кэлиэхтэрин сөп, оннуттан Кэмэ кэллэҕинэ эмиэ арыллыа буоллаҕа дии. Син биир бу этиллибитин курдук ыарыы эдэримсийэн эрэр диир, диир буоллахпытына, ол аата ыарыһах элбээн иһэр буолар буоллаҕа дии. Оннук ыарыһахтар. Дуу эбэтэр хайдах дуу, атын дуу. Эдэрим ыарыы эдэримсийэр буоллаҕына ыарыһах элбиир дуу, эбэтэр син биир барыта били биир тэҥник турар дуу. Ыарыы эдэримсийэр, ыарыһах вовремя көрдөрүнэр, вовремя исключает факторы риска уонна эрдэттэн сэрэтии үлэтин ыытар диализка тиийимиэн үһү. Оннук эмэ буолуон сөп диэ. Сөп. Оччоҕуна буллаҕына биһиги бу маарын арба тугу ыйытыахтаатым. Иикпит аналиһын туттардахпытына бу манна бу барыта мантан биллэр диэн буолла да. Оччоҕуна бу бүөр үлэтэ. В основном иик аналиһыгар биллэр, хаан аналиһыгар эмиэ биллэр. Первые признаки иик аналиһыгар улахан туох эмит уларыйыы буолбут буоллаҕына, бу дальше хаан аналиһын туттараллар. Сөп аха, өйдөөтүм. Чэрэ күндүс тээччилэрбит билигин угуйукка тохтобул буолуоҕа. Ол кэнниттэн эһиги бэйэҕит ыйытыылардаах, этиилэрдээх айпаллаххытына эрийэ сылдьаарыҥ. 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ Чэбдик биэрии бу бээтинсэ күн буоларын оттон үгүс киһи билэр, элбэх сүбэ-ама истэ ыла олороргут буолуо диэн бигэ эрэнэбин. Түлүпүөннэри санатабын 32 11 66 32 00 66. Тэтим Саха араадьыйата эһиэхэ анаан үлэлиирин бука диэн умнубаккытыгар, биһигинниин бииргэ буоларгытыгар. Бүтэһик түһүмэххэ үктэннибит. Дьэ, чэбдик биэрии үлэтин салгыы ыытар. Манна биһиэхэ илдьит баар, туох диэн ыйыппыттарый? Дорооболоруҥ, биири ыйытыам этэ, холестериным үрдүк, ону хайдах эмтэниэххэ сөбүй уонна туохтан үрдүүрүй диэбиттэр. Дьэрэ, холестерин диэн ким хоруйдууруй? Александра Николаевна хоруйдугун да? Дорооболорун. Холестерин диэн оттон Кини арахсар үчүгэй уонна куһаҕан холестерин диэн баар буолар биһиэхэ сөп. Аны куһаҕан холестеринын үрдүк буоллаҕына, соответственно, били тымыргар сыа үүнэрэ үрдээн иһэр атеросклероз диэн буолар сөп. Ону билиэхтэрин билэллэрин туһугар поликлиникаҕа тиийэннэр, быраастарыгар тиийэннэр холестеринынан ол туттарыахтарын наада. Низкой плотности диэн баар, высокой плотности триглицериды. Ити көрүҥүн барытын туттарыахтарын наада. Оччоҕуна холестерин эмиэ туспа эмтэниэххэ наада буолар дуу эбэтэр тугуйдуйтаата? Аха, эмтэниллэр буоллаа дии. Ону көрөннөр, ол холестерина төһө улаханын көрөннөр, онно зависимости от риска сердечно-сосудистых осложнений кинилэр холестерин түһэрэр эмтэри аныыллар. Ону таһынан эмиэ тугун аһын-үөлүн тутуһуон наада. Ууга ууга буспут, паарга буспут аһы сиэн наада. Жирное, жареное аһы сиэбэттэр, арыыга жарилаабакка. Үчүгэй куһаҕан били сыа ну мас арыытын холобура били растительное масло лучше оливковое туттуохтааххын салааткар тинник аха Ыарыбыт тарааһа элбэҕэ эбитчи. Аха, чэрэ түлүпүөн баар эбит көрсөбүт. Алло, дорооболоруҥ. Үтүө күнүнэн. Аха, дорообо. Аами биири этиэхпин баҕарабын дуу, хайыахпын баҕарабын дуу диэбит курдук. Биһи бу аһаҕала боростуой дьоммут ону туохпут ыалдьыбытын билбэккэ даҕаны атын ыарыыга балыйыахпытын сөп. Холобур, мин арый эдэр сылдьан оҕолонон баран олох сиһим быстах хаалбыта. Сиһим ыалдьарыта олох оҕобун көтөҕөрбөр олох ыксааммын остуолга олордо-олордо көтөҕө-көтөҕө сылдьар Уонна буолла балайыр туох ревматизмнаах этим, бу ревматизмым ыалдьар быһыылаах олох сиһим ыалдьар чохчоччу баран хаалар этим. Уонна ыксааммын туох скорай ыгыраммын хайаттарбытым, ревматизмым көптө быһыылаах олох оҕобун кыайбаппын, сиһим ыалдьар, атаҕым ньухаай курдук буолар диэбитим. Оказывается, бүөрүм ыалдьан бүөрүм приступтаабыт эбит. Сискинэн эмиэ киирэр эбит. Ону ити дьоҥҥо тиэхпин баҕарабын, аналиһынан эрэ буолбакка киһи итинник эмискэ сиһэ игин ыарыйдаҕына итинник эмиэ хайыыр эбит диэн тиэхпин баҕарабын. Мин булан ревматизмнаах буолан бу сүһүөхтэрим уйбат буоллулар сиспэр биэрдэ диибин. Итинник буолар батта киһи сиһинэн эмиэ ыалдьар дии. Чэ. Сөп махтал сөптөөх этии быһалаахпыт дии. Оннук эмэ буолуон сөп дуо? Буолуон сөп бөҕө буллаа дии. Бу буллаҕына ити туохтан приступтаммытый диэн воспалениеттан, скорее всего, острый пиелонефрит буолбут буолуон сөп. Эбэтэр мочекаменная болезнь почек диэн. Вот бүөргэ таас үөскээн баран кини воспаление ыҥырыан сөп. То есть таас хамсыан сөп. Мочекаменная болезнь диэн бу урологтар видигиналлар операция, оперативное лечение ааһыан сөп. Ол аата кини острой боли диэн ол мочекаменная болезнь биэриэн сөп. Ити бүөр ыарыыта араас буолар. Хронический пиелонефрит, острый пиелонефрит, ити воспаление. Аны туран мочекаменная болезнь диэн ити таас үөскээһинэ ити бессимптомно ааһыан сөп, онтон биир кэмҥэ острый приступ диэн биэриэн сөп. Итинник. Дьиктижи. Сөп, манна биир истээччибит эппит саас аайы олох хатыҥ утун иһэбин, ону бүөрбөр охсуо дуо, туох диэханыгыт диэбит. Инниктэр хайдахтарый? Хас сыл испититтэн тутулуктаах бүөрүгэр охсо охсо охсуо дуо дии саныыр буоллаҕына анализ туттарыан наада. Хаан биохимический анализ крови, общий анализ крови уонна общий анализ мочи. Ол аата ол онтон билиэхпитин сөп булаа дии. Уопсайынан хас биирдии киһи билигин бу истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит турукпут хайдах эрэ мөлтөх диир буоллаххыттан ыраата барбакка балыыһаҕа тиийэн терапевка диэн буолар дии. Аха мин анализ туттарыахпын баҕарабын, суруйтарар була бастаан манна суруйтаран тиийэҕит онно анализ туттарыахпын баҕарабын маннык-маннык буола диэн бэйэтин туругун кэпсээтэҕинэ быраас оттон направление биэрэр буоллаҕа дии. Ону өтөн өйдөөн кэбиһин сөп истээччилэрбит. Мин дабылыанньам үрдүк, хорҕотугар чувствуйдаабаппын, бүөрүм поликистоз давлением онтон тутулуктаах дуо? Множество кист почек диэн кистаны операциялыыллар дуо диэбиттэр. Множественная болезнь, поликистозная болезнь почек диэн медицинский термин. Эти была врожденное заболевание было в основном. То есть наследственно передающееся заболевание диэн. Итини буллаҕына давлениета тахсыан сөп, поликистозная болезнь почек. Бүөр үлэтин мөлтөтүөн сөп поликистозная болезнь почек, потому что хаанын эргиэрин мөлтөтөр. Онно барыта бүөр барыта таһыгар кисты буолар буллаа дии. Ону барыта зависит от төһө улахан киста баарыттан. Ол аата кини диспансерное наблюдение туруохтаах. Бастаан терапевка, онтон нефрологка барыахтаах обязательно. Улаата онно ото били наследственно буолар буоллаҕына улаата родственниктарын эмиэ обследование ааһыаннаах ааһыахтарын наада бары. Аймахтар диэн. Туох чебиттери хронический пиоленефрит диэн диагнозтаахпын сороҕор тэһитэ кэйэр кэйэн ыалдьар диспансеризацияҕа анаалыс үчүгэй диэн буолта диэбит. Маннык эмэ буолар дуо? Буолуон сөп. Хронический пиелонефрит в основном бессимптомно ааһыан сөп. Хронический пиелонефрит диагноһы просто так туруорбаттар. Бастаан УЗИ ааһар, ол УЗИ уонна урут хаһан эмэтэ острое воспаление буолбута дуо Ону изменение туохха буолуон уларыйыы УЗИ-га булуон ультразвуковое исследование онно уларыйыы буолбут буоллаҕына бу хронический пиелонефрит диэн диагноз туруораллар. Уонна бу бу кини зависит от төһө часто обостряется. Хылга төһө элбэх обострение буоларыттан тутулуктаах. Сөп. Төлөпүөн бар кэпсэтэбит. Алло, дорооболоруҥ. Алло, дорообо. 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 Истэбит. Мин саҥарабын да ырааҥҥыт түргүөн Эн саҥараҕын. Аа, ону буолла манна. Бу Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович эриэби. Боппуруоһум була дьэ манна. Ити табылыанньа диэн ыарыы баар дии. Итини буоллаҕына урук Дьахайдааҕын диэн дабылыанньалаах туох да муннук хаана сүүрэ сылдьар оройбунан манан буду туох бүтүннүү баллыгыр курдук буолар төбөм өттө ону быаҕынан хайа баттаан бараммын ыган ыган биэрэтим уонна банны дэбби туохтаан биэрэтим. Онтон буоллаҕына тугум буоллаҕына Дьонум аны көтөҕөлөөмөҥ ин хайаамаҥ ин дииллэр туохтарым. Ону була мин була дьэ манна тугунан наар гантелынан дьэ эрчиллэммин хайааммын. Кэнники бу син дабылыанньам мээнэ таххыбат буолла. Аны ити ол туох дабылыанньата диэн өссө туох. Ити бу сахалар ыарыылара баар дии ити. Харах дабылыанньата диэн. Дьэ ол саамай кутталлаах дабылыанньа диэн ол буолар эбит. Аны буоллаҕына бу харах дабылыанньатын буоллаҕына хайдах кыра харыстаныахха үһү холобура тугу харах балыыһатыгар киһи хаста да киирэн эппэрээссийэлэнним хайаатын били хараҕа суох буолалар да онно барыта чүүстэ барыта сахалар киирэллэр биир эмэ быыһыгар ардыгар биир эмэ нуучча баар сөптө онон бу сахалар ыарыыбыт былыр былыргыттан дии саныыбын сэ ону ону буоллаҕына хайдах харыстаныахха үһүбүй уонна туох туохха үһүбүй диэн ити туохтаахпын ыйытыылаахпын дьэ ону ыйыгы буоллаҕына Өссө ону маны син ыйытыахха эбитэ буолуо гынан баран сэмэн эрэ ыйытыам да атыттар эмиэ баҕар ыйытыахтара Оннук, аха, махтаал. Чара бу харах дабылыанньата диэн баар дуо? Ото баар эбит дии. Ити эйиэхэ чугас дуо эбэтэр атын дуо? Онтон ити давление таххар буоллаҕына харах тымырыгар эмиэ охсор. Гипертоническая ретинопатия диэн буолуон сөп. Ол онно этэрэ дуо или кини глаукоманы харах давлениета таххар диэн глаукоманы этэрэ эбитэ дуо? Кини хаста да эпэрээссийэлэттим диэбитчэ. Окулистка сылдьыбытчы. Скорее всего, давлениета таххан тымыра били муннутуттан тым тымыра муннун тымыра быһа баран били хаан үүрэр эбитти ол аата били давлениетын түһэрэр буоллаҕа дии батта Уонна бу спордунан дьарыктаммыт гантель хайаабытым кэннэ төбөм өтөн дабылыанньам ыарыта үчүгэй буолла диир Тоҕусана чөл олоҕу ин тутуһар быһалаах дьыытта а так ол если окулистка планы скорее всего глаукома иҥин буолуон сөп После тохчебитери резекции почки опухоль удалили диэбиттэр хэп баанньыктаныахпын сөптө диэбит. Банник нежелательно. Да. Итии паарга, солнечной инсоляции нежелательно. Хайын итиигэ загорайдыыр, ону көҥүллэммэт. Резекция почки онкологияттан быстахтара дии. Ол иһин сэрэхтээх. Сылтан сылаайа наблюдайся буолар онкологка учуокка туруохтаах. Баанньык давлениета эмиэ тахсыан сөп баанньыктан. Ол иһин көҥүллэммэт. Һээп, ону дьаатыгар суунаҕыт таранаҕыт. Сөппүн дабылынньам 200 буоларын бэйэм билбэппин, наоборот 104 биллэрэр диэбит. Ити билбэттэрэ олох куһаҕан аһа икки сүүһү холобура чувствуйдаабата интигэн ити эмискэ тымыра быһа баран инсулька тиэрдиэн сөп. Ону хайаан да эмтэниэн наада тиийэн көрдөрүнэн сөптөөх обследование баран эманаттарыан наада. Ити саамай кутталлаах чувствуйдаабат буолааҕына. Ол ата кини 200 боллаҕына ота үчүгэйдик үчүгэй курдук хананар бэйэтин онто ол 200-тэн түстэҕинэ уже били мэйиитэ игин эргиэрэ болу онтугатын куһааннык чувствуйдуум дии ити куһаҕан кутталлаах эмтэниэн наада эмиэ дьикти эбит буотта те өр өр кэмҥэ давлениета таххыбыт буолуон сөп ник өр кэмҥэ таҕыстаҕына чувствуйдавап буолан хаалаллар ити саамай куһаҕан Чэр онтон билигин бу таблеткалар туһунан эми хайдах иһиэхтээхпит туһунан Ксения Дмитриевна олох маннык остолох сахсаятара диэн курдук. Эми хайдах иһиэхтээхпитий? Чугаһаар микрофоҥҥа. Эми биһиги былаана бу барыта бүөрүнэн ааһар булаа дии. Туох баар сиэбиппит, тугу испиппит, аһаабыппыт ити барыта бүөр ыраастаан таһаарар. Эми иһэр бэйэ бэйэҕэ бэйэ ананан эми иһэр диэн вообще көҥүллэммэт. Оннук нельзя, противопоказано диэн. Эм быраас анаан бу диагноз туруоруллан эми испит буоллаҕына көҥүллэнэр. Ол аата хас биирдии эм барыта побочное действиелаах. Киһи бэйэтэ бэйэтигэр эми ананан испит буоллаҕына, биһи да быраастар билбэттэр кэлин туохтан бу баҕар бүөрэ эмиэ мөлтөөбүтэ буолуо, баҕар ол эми иһэн мөлтөөбүтэ буолуо. Биһи билбэппит ону. Ол иһин бырааска көрдөрөн, улаата даже дэриэбинэ да буоллун, син биир фельдшер баар, син биир фельдшергэ көрдөрөн эм анатан, эм барыта дозировкалаах, бүөр үлэтэ кыратык мөлтөөбүт буоллаҕына уже атын дозировкаланар. То есть бу обычно киһи иһэрин курдук буолбатах. Улаата скорость клубочка фильтрация ааҕыллан барыта показаниянан ананыахтаах. Просто так иһии диэн суох буолуохтаах. Оттон олох бириэмэни тутуһан иһиэхтээхпит диэн дьи уопсайынан эми таблетканы хэп ити дьиҥнээх туо эбэтэр мин били киэһэ буоллаҕына киэһэ эттэ буолун тоҕус буоллун хас эбит чааскалан иһэбин эбэтэр сарсыарда иһиттэҕэ эбэтэр тоҕуска уоҥҥа диэри эбэтэр олох бириэмэнэн чопчу көрөн истэххэ кырдьык даҕаны эн органнарын хөпкө үлэлиир бу таблетканы хөпкө ылынар буолаллар дуу. Оннук булуохтаах, барыта бириэмэннэн булуохтаах, барыта чаһыыннан булуохтаах. Разница во времени диэн баар өссө между приемами. Просто так ол суточная доза диэн баар. Туох баар эмкэ барытыгар суточная дозировка баар. Ол иһин ол барыта тутуһуллуохтаах. Аны давление эмтэр бу хаан баттааһынын эмтэрэ барыта бириэмэттэн бириэмэҕэ булуохтаах. Оччоҕуна кини үчүгэйдик көмөлөһөр буолар. Хасадааҕыстан ки киэһэ Оччо мин хасада аҕыска иһэр буоллахпына, киэһэ эмиэ аҕыска иһиэхтээхпин диэн Ити буллаҕына по назначению врача. То есть просто так күҥҥэ иккитэ диэбит буоллахтарына, бачча бириэмэҕэ диэбит буоллахтарына, улаата быраас анаабыт бириэмэтэ оннук же иһиэхтээхпин. Сөп. Чэрэттэн бириэбит түмүктэн эрэ бу тиийэн кэллэ. Махтал бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн бу Александра Николаевна, Ксения Дмитриевна кыттыыны ылбыккытыгар биһи бүгүн бу хаан баттааһынын туһунан, ону тэҥэ бу бүөр ыарыытын туһунан кэпсэттибит, ипсэттибит. Мэҥэ Хаҥаласка саҥа диализнай арыллаары турарын биллибит, дьарыллан оттон элбэх киһиэхэ көмө тирэх буолуо диэн эрэнэбин сөп. Чэ күндүстээччилэрбит олох чөл олоҕу тутуһуохха наада. Дабылыанньалаахтар эмтэргитин бириэмэнэн көрөн хайаан да иһэ сылдьыаххытын наада. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Тэтим саха араадьыйата эһиэхэ анаан үлэлиирин умнумаҥ. Көрсүөхпүт.